lokomotiv. Lokomotiv. Critical thinking, eleştirel düşünme. Antik Yunan filozofu Aristo'yu ders vermeye çağırmışlar. Başta gitmek istememiş. Zorla ikna edilince derse girmiş. Öğrencilerden büyük boy bir kağıt almış. Ortasına bir nokta çizmiş ve sormuş. "Ne görüyorsunuz?" demiş. Sizce öğrenciler ne görmüştür? Siz bunu düşünürken şimdi critical thinking, yani eleştirel düşünmenin ne olduğunu öğrenelim. 1941'de eleştirel düşünme ve eğitim üzerine yapılan bir araştırmada Edward Glaser eleştirel düşünmeyi, kişinin deneyimleri arasında yer alan sorunları ve konuları düşünceli bir şekilde ele alma tutumu, mantıksal sorgulama ve muhakeme metotlarını bilme ve bu metotları uygulama becerisi olarak tanımlamıştır. Bir başka ifadede ise bireylerin ne yapacağına ve neye inanacağına karar vermesi için çözümleyici ve değerlendirmeye yönelik bilinçli olarak yargıda bulunması ve bu yargıları ifade etmesi olarak tanımlanmıştır. Eleştirel düşünme becerilerinizi geliştirmek için size önereceğimiz 7 temel adımı takip edebilirsiniz. Öncelikle içinde bulunduğunuz sorunu veya durumu tanımlayın. Sonra bu durum hakkında bilgiler toplayın. Yani sorun hakkında ortaya atılan görüş ve iddiaları araştırın. Edindiğiniz bilgileri değerlendirin. Tüm kaynaklardan gelen bilgileri değerlendirerek kendi kararlarınızı vermek sizin sorumluluğunuzdur. Analiz ettiğiniz bilgiler arasında önem kurun. İşinize yarayacak en önemli bilgileri seçin. Açık fikirli olun ve durumu her noktasıyla değerlendirin. En iyi çözümü bulmak için düşünmeye zaman ayırın. Sorunun çözümü için ulaştığınız sonucu paylaşın. Eleştirel düşünen insanlar kendi düşüncelerinin farkındadırlar. Başkalarının düşüncelerini anlarlar. Farklılıkları hemen keşfeder ve herhangi bir durum karşısında çözümler üretebilirler. Çünkü durumu tüm noktalarıyla değerlendirirler. Dönelim en son "Bu kağıtta ne görüyorsunuz?" diye soran Aristo hikayesine. Öğrencilerin hepsi nokta cevabını vermişler. O da kağıdı atıp "Sizden bir şey olmaz" diyerek sınıfı terk etmiş. Neden diye sorduklarında da "İçinizde bu kağıdı gören yok da ondan" diye cevaplamış. Bu bilindik hikayedeki gibi gördüğünüz sadece başkalarının size sunduğu kadarsa her zaman başkalarının ışığı altında, yani başkalarının tercih ve kararlarıyla yaşarsınız. Bu sebeple eleştirel düşünme becerilerini geliştirmek her bireyin kendi ışığını yaratması için önemlidir. Creative thinking, yaratıcı düşünme. Gestalt psikolojisinin kurucularından Avusturyalı psikolog Max Wertheimer bir çalışmasında bir grup deneye önce bir dikdörtgenin alanının nasıl hesaplanacağını göstermiş. Daha sonra da hepsine paralel kenar şeklinde birer kağıt parçası dağıtmış ve onlardan bu kağıdın alanını bulmalarını istemiş. Sizce denekler ne yapmıştır? Bu soru aklınızın bir köşesinde dururken şimdi creative thinking, yani yaratıcı düşünmenin ne olduğunu öğrenelim. Yaratıcılık ve yaratıcı düşünme kavramları sıklıkla birbiri yerine kullanılsa da farklı anlamlara gelmektedir. Çünkü yaratıcılık en basit haliyle hem zihinsel hem de performansa dayalı faaliyetlerle bir ürün, bir süreç veya bir düşünce olarak daha önce bulunmayan bir şeyin ortaya çıkarılmasıdır. Fakat yaratıcı düşünme, bir ürün, bir süreç veya bir düşünceyi alışılmışın dışında kullanmak ya da iki şey arasında o güne kadar kurulmamış bir ilişki kurmayı sağlayan zihinsel bir süreçtir. Dolayısıyla bu sürecin yaratıcılığa zemin hazırladığını söyleyebiliriz. Yaratıcı düşünme süreciyle ilgili pek çok model bulunmaktadır. Ancak en yaygın kullanılan model, Alman fizyolog ve fizikçi Hermann von Helmholtz tarafından ortaya çıkarılan, daha sonra Amerikalı psikolog Graham Wallace tarafından geliştirilen 4 aşamalı yaratıcılık modelidir. Modelin ilk aşaması hazırlıktır. Bu evrede düşünülmek istenen konu her yönüyle araştırılır. Okuma, görüşmeler yapma, tartışmalara katılma, seyahat etme gibi fikir alışverişi yapılmasını sağlayacak birçok aktiviteyi içerir. Bir sonraki evre kuluçkada ise hazırlık döneminde toplanan bilgileri depolanır ve konu üzerinde yoğunlaşma bir süreliğine bırakılır. Bu aşama genellikle bilinçli düşünmeye ara verilen bir dönem olarak bilinir. Konu bilinçaltının irdelemesine ve incelemesine bırakılır. Üçüncü evre fikrin doğuşuysa, bilinçli veya bilinç dışı bir şekilde fikrin bulunduğu, ortaya yeni fikirlerin çıktığı andır. Araştırmacılar bu anın genellikle rahatlamış ve stressiz bir zamana denk geldiğini belirtir. Örneğin müzik dinlerken, yürüyüş yaparken, duş alırken gibi.
Son olarak değerlendirme aşamasında ortaya çıkan fikir, uygunluk, geçerlilik ve pratiklik bakımından kontrol edilir. Şimdi dönelim paralel kenar şeklindeki kağıdın alanını hesaplarken deneklerin ne yaptığını. Gruptaki bazı denekler, önceden öğrendikleri dikdörtgenin alanı formülünü uygulamaya çalışmış, bazıları ise bunun yeni bir problem olduğunu ve gerekli formüllerin söylenmemesi halinde çözülemeyeceğini savunmuştur. Kalan denekler ise orijinal bir çözüm yolu için çabalamış, ancak yalnızca birkaç kişi yaratıcı düşünme yoluyla çözüme ulaşmıştır. Deneklerden biri sorunu oluşturan şeyin iki çıkıntı olduğunu fark etmiş ve bir uçtaki çıkıntıyı kesip diğer uçtakiyle birleştirerek yeni bir dikdörtgen elde etmiş. Böylelikle dikdörtgenin alanını bulma yöntemini kullanarak paralel kenarın alanını da kolaylıkla hesaplayabilmiştir. Yaratıcı düşünme, başkalarıyla aynı şeye bakarken farklı bir şeyi görmektir. Blended Learning, karma öğrenme. Ekrandaki açılan görsellerin ilkinde çevrim içi, diğerinde ise yüz yüze eğitimli öğrenen kişileri görüyorsunuz. Bu iki görseli birbiriyle birleştirip biraz da karıştırırsak, dünyada en çok tercih edilen öğrenme modelini size gösterebiliriz. Bu modelin adı Blended Learning, yani karma öğrenme. Günümüzde birçok şirket tarafından kullanılan karma öğretim modelinde, sınıf içi ortamların teknolojiyle birleştirilmesiyle öğrenenlerin harmanlanmış, yani zenginleştirilmiş bir öğrenme deneyimi yaşamaları sağlanıyor. Düşünün ki, şu anda sınıfta bir eğitmen tarafından size bir konu hakkında eğitim veriliyor. Bu eğitime çevrim içi katılan iş arkadaşlarınız da var. Eğitim sadece eğitmenin anlatımıyla devam etmiyor. Mesela siz ve iş arkadaşlarınız bilgilerinizi pekiştirmek için oyunlar oynayabiliyorsunuz. Ayrıca tüm bilgilere istediğiniz zaman ulaşabileceğiniz, eğitim videolarını izleyip proje ve ödevlerinizi arkadaşlarınızla etkileşime girerek yapabileceğiniz, eğitmen ve yöneticilerinizin sizi takip edip geri bildirimlerde bulunabileceği bir platformunuz da bulunuyor. Oldukça karma bir öğrenme deneyimi değil mi? O halde harmanlanmış ve hibrit öğrenme olarak da bilinen karma öğrenmeyi, bireylerin geleneksel öğrenme deneyimlerini, simülasyonlar, web seminerleri, oyunlar, videolar, interaktif uygulamalar, linkler gibi birçok çevrim içi eğitim materyalleriyle harmanlayıp, onların daha esnek bir öğrenme deneyimi yaşamalarını sağlayan bir öğretim modeli olarak tanımlayabiliriz. Bu modelde öğrenme, sınıf içi ortamla birlikte bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar ve LMS'ler yani eğitim yönetim sistemleri gibi uzaktan eğitimi mümkün kılan araçlar ve platformlarla gerçekleşir. Tüm süreç eğitmenler tarafından şekillendirilir. Yani bir eğitmen bir taraftan yüz yüze eğitim verirken diğer taraftan verdiği eğitimi TED videoları izleterek, Instagram'dan yoruma açık bir soru paylaşarak veya Apple Books uygulamasından bir kitap önererek harmanlayabilir. Bu etkileşimler ne kadar çok olursa o kadar karma bir öğrenme modeli ortaya çıkar. Son olarak daha etkileşimli bir öğrenme deneyimi yaratan ve şirketlerin yüz yüze eğitim maliyetlerini azaltan karma öğrenme modelinin özellikle şirketler için en verimli öğrenme modeli olduğunu söyleyebiliriz.